Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги эһиэхэ Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола оһуор үҥкүүтүгэр олоҕуран туруоруллубут алгыстаах тоҕус мэҥэ хамсаныыны үөрэтиэхпит. Бастатан туран атахпытын холбуу тутабыт, илиилэрбитин, ытыстарбытын иннибитигэр, түөспүтүгэр тутан турабыт, санаабытын түмэн, Сир ийэ дойду сиксигин арыйан, аан ийэ дойду алгыстаах артайын атыллаан, үөһэ үрдүк айыыларым үтүө сырдык күүстэрин, алгыстаах тыыннарын иҥэриннэҕим буолуохтун, диэн этэн баран, салгыы хамсаныыбытыгар киирэбит. Бастакы хамсаныы дуҕа ойуу, мэҥэ халлаан бэлиэтэ. Тоҕус хаттыгастаах толомон маҥан халлаан, тунаара сырдаан туругура тубустун, диэн баран туско диэн эппит тылбытын бигэргэтэн атахпыт төбөтүгэр туран ылабыт. Салгыы алаһа дьиэ бэлиэтин көрдөрөбүт. Аал уотун күлүмнээтин, алаһа дьиэбит арчыланнын, төрүүр оҕобут төлкөлөннүн, саха буолан сандаардын. Күөгэл нусхал диэн баран атахпыт төбөтүгэр туран эппит тылбытын бигэргэтэбит. Салгыы мантан илиибит бу курдук туос ойууга түһэр. Бу бэлиэбит эбэтэр түмсүү бэлиэтэ диэн ааттанар. Биир бэйэбит биэс буолан түһүлгэбит кэҥээтин, түмсүү түллэр күүһүнэн кэлэр кэскил түстэннин. Нарын наскыл диэн эмиэ атахпыт төбөтүгэр туран ылабыт. Һугу бэлиэттэн салгыы илиилэрбитин үөһээ төбөбүт оройугар тарбахтарбытын тутан сүрэх бэлиэтин көрдөрөбүт. Иэйэр сүрэх тэбиитэ ис кэрэни арыйдын, хорсун сүрэх дьулуура холобурга сырыттын. Диэн бараммыт саргы диэн эппит тылбытын бигэргэтэн атахпыт төбөтүгэр эмиэ үөһээ тахсабыт. Һугу мантан хаҕалаан Төбөбүт оройунан сиигинэн түһэн, илиибит аллараа түөспүтүгэр, бүөрбүтүгэр түһэр. Бу бэлиэ бүөр ойуу диэн ааттанар. Олох бэлиэтэ. Урааҥхай саха омук дьоллоох олоҕо тубустун, орто туруу дойдуга дьоһун аата дуорайдын. Дьаралык диибит. Бу хамсаныыттан салгыы илиилэрбитин чанчыкпытыгар тутабыт. Бу бэлиэ сүөһү барҕата диэн ааттанар. Хороҕор муостаах сүөһүбүт хонуу муҥунан хойуннун, сыспай сиэллээх сылгыбыт сыһыы муҥунан сырыстын. Хоруу диэммит атахпыт төбөтүгэр тахсабыт. Кубу хамсаныыттан салгыы көҕүөр ойууну көрдөрөбүт. Көҕүөр ойуу олох бэлиэтэ. Эбэтэр үүнэн эрэр, үүнэн турар сибэкки сахалыы иһит-хомуос ойуутун көрдөрөр. Уйгу быйаҥ дэлэйдин, унаар күөх чэчирээтин, сир ийэ силигилээтин, барҕа баайбыт үксээтин, күөгэл нусхал диэн баран эмиэ атахпыт төбөтүгэр тахсабыт. Онтон салҕыы бу хамсаныыттан биһиги күрүө ойуутун көрдөрөбүт. Харыстаныы бэлиэтэ. Үөһээттэн үргүөр үргүйбэтин, алларааттан аргыар аргыйбатын. Күүстээх санаа күөртэннин, күннээх күрүө үөскээтин. Туско! диэн баран эмиэ атахпыт төбөтүгэр тахсан эппит санаабытын бигэргэтэбит. Салгыы илиилэрбитин үөһээ халлаан күн диэки уунан үҥүү-сүктүү бэлиэтин көрдөрөбүт уонна этэбит: Самныбат саргылаах саха буолан сандаарыым, кэхтибэт кэскиллээх киһи буолан килбэйиим. Уруй! Салгыы илиилэрбитин хомуйан, бу эппит алгыс тылларбытын барытын түмэ тутан, эппитигэр-сииммитигэр иҥэрэр хамсаныыны оҥоробут. Үөһээ үрдүк айыыларым, үтүө сырдык күүстэрин, алгыстаах тыыннарын иҥэриннэҕим буолуохтун. Дом! Бу курдук алгыстаах тоҕус мэҥэ хамсаныыны оҥорон, өйгүтүн-санааҕытын чэбдигирдин, доруобай буолун, көрсүөххэ диэри.